Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы изаамҭанытәу адырраҭара «Академиа» ҳарзааҭгылоит иалаҳкааз ахҭысқәа. Лаҵарамзазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиазы хра злоу ахҭысқәа мҩаԥысит Аԥсны анҭыҵ. Убас Москва Аԥсни Урыстәылеи рыҭҵаарадыррақәа ракадемиақәа рнапхгаҩцәа Зураб Џьапуеи Геннади Красникови аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Санкт-Петербургтәи аҟәша аиҳабы Андреи Рудскои Зураб Џьапуеи иара убас аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоурахоит ҩ-ҳәынҭқарратә ракадемиатә структурақәа аԥхьаҟагьы реимадарақәа. Москвеи Санкт-Петербурги имҩаԥысуаз аҭҵаарадырратә усмҩаԥгатәқәа ирылахәын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Убас лаҵарамза 12 рзы Санкт-Петербург антропологиеи аетнографиеи афольклори рмузеи аҿы Лавров ихьӡ зху аԥхьарақәа мҩаԥысуан. Убраҟа Зураб Џьапуа ажәахәала дықәгылеит. Изаамҭанутәи аԥхьарақәа роуп, уи есышықәса имҩаԥыргоит иара. Убраҟа сара ажәахә ҟасҵеит, аҭҵаарадырратә жәахәы, Кавказ жәлар рнарттә епос аҿы Абгеи Алеи рхаҿсахьақәа ирызкны. Нарҭаа репос аҿы уи абас ароль ду рыманы иҟоуп урҭ ахаҿсахьақәа. Убырҭ ирызкны даара изҿлымҳахеит ажәахә. Убри анаҩс аурыс литература аинститут, уигьы Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуеит, Пушкин иҩны ҳәа, усгьы ахьӡ амоуп, Пушкинский дом. Убраҟа даараӡа атеориатәгьы апрактикатәгьы ҵакы змаз конференциа мҩаԥысуан, Урыстәыла зегьтәи афольклор, аизгара, аҭҵаара, аҭыжьра уҳәа абарҭ атекстологиатә зҵаарақәа ирызкны, насгьы еицырдыруа афольклорҭҵааҩ Анна Михаил-иԥҳа Астахова 140 шықәса лхыҵра иазкын. Ари Астахова аурыс былинақәа лалаҟара издыруа даҽаӡә дмиӡац. Усоуп аҭҵааҩцәа ишазгәарҭахьоу. Абри аконференциа салахәын сара. Абри аԥсуа жәабжьҳәаҩцәа, Астахова лыҭҵаамҭақәа ирҿыԥшны аԥсуа жәабжьҳәаҩцәа рыҭҵаара иазкын сажәахә. Анаҩс Мрагыларатәи анапылаҩырақәа ринститут адиректор Ирина Поповеи Зураб Џьапуеи реиқәшәара мҩаԥысит. Ари аинститут архив аҿы иҵәахуп Кавказдырҩы Генка иматериалқәа. Аиԥылараҿы Зураб Џьапуа Генка иматериалқәа ҭҵааны, ирҽеины, еидкыланы рҭыжьразы проектк аҳасабала игәаанагара иҳәеит. Уи гәахәарыла илыдылкылеит Мрагыларатәи анапылаҩырақәа ринститут адиректор Ирина Попова. Уи ашьҭахь имҩаԥган акыр хра злаз даҽа еиԥыларакгьы. Санкт-Петербургтәи афилиал Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа архив, Санкт-Петербургтәи афилиал аҿы, сара уи уаанӡа акыр аус сухьан уаҟа, адиректори сареи аиқәшәара ҳаман. Аусеицура азыҳәа лареи сареи аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩит. Ирина Владимир-иԥҳа Тункина, лыжәлоуп лара, Тункина, Ирина Тункина, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла корреспондентуп, адырра змоу, иахьатәи ҳаамҭала Урыстәыла аҩныҵҟа лара леиԥш архив азҵаарақәа здыруа даҽа специалистк дыҟамзар ҟалап. Нас сара ҳаиқәшаҳаҭреи ҳаизыҟазаашьа бзиеи схы иархәаны, даасыԥхьеит Аԥсныҟа. Ларгьы илыдылкылеит абри сентиабр мза, цәыббрамза алагамҭа азыҳәа даауеит алекциақәа рымҩаԥгара азыҳәа ҳара ҳакадемиа аҩныҵҟа. Убри алекциақәа сара ирыласырхәыр сҭахуп, уанӡа аиҿкаарақәа егьи нас имҩаԥаҳгап, иара аҳәынҭқарратә архив инаркны, еиуеиԥшым ҳауниверситет аҿоума, ҳаинститутқәа рҿоума архивқәа ахьыҟоу, ҳабиблиотекаҿоума ҳареспубликатә архивқәа ахьыҟоу, убарҭ нас рдыррақәа рхарҭәаара азыҳәаны урҭ алекциақәа ирылахәхарц азы, алекциақәа ҳа ишаҳҭаху, ҳара изаҟа ҳҭаху мҩаԥылгоит. Санкт-Петербург имҩаԥысуаз аиԥыларақәа иара убасгьы ирылахәын Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа, Аҟәатәи афизика-техникатә институт адиректор Анатоли Маркулиа. Лаҵарамза 21 рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуи Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа Санкт-Петербургтәи аҟәша аиҳабы Андреи Рудскои амеморандум рнапы аҵарҩит. Ҳара уахь ҳнеиԥхьеит Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа Санкт-Петербургтәи аҟәша, Санкт-Петербургтәи аҟәша ҳәа хазы иҟоуп, Андреи Рудскои. Ари иара даара ирдыруа ҵарауаҩ дууп, дакадемикуп, абри ҳаиԥыларақәа цәгьашәа еиҿкааны абас имҩаԥыргеит. Иара иҭахын, ҳара уаанӡа ҳҽазааҳҵон, ус еиԥш абри Санкт-Петербургтәи аҟәша, Урыстәылатәи Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа Санкт-Петербургтәи аҟәша анапаҵаҟа иҟоу еиуеиԥшым ацентрқәа, еиуеиԥшым аинститутқәа ҳбар иҭахын хаҭала, нас ҳара ҳаинтересқәа, ҳара аԥсуаа, аԥсуа ҵарауаа, иаҳҳәап, иаҳа иҳамароу институтқәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рзыҳәа убас еиԥш алшара ҳаиҭеит. Андреи Рудскои Санкт-Петербургтәи аполитехникатә университетгьы акыр шықәса ҵуеит напхгара аиҭоижьҭеи. Ауниверситет даара зымҽхак ҭбаау ҵареиурҭоуп, уаҟа аҵара рҵоит 30 000-ҩык рҟынӡа астудентцәа. Лаҵарамза 19 рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиеи ауниверситети аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Политехнический институт, ари зегь раԥхьа Урыстәыла иҟалаз, даара акрызхыҵуа институтуп. Иара адиректор, ректор, абри аректор иҟоу Рудскои иоуп. Ҳахьеиқәшәаз даараӡа ибзиан ҳаидикылеит. Уа екскурсиа ҳдырҟаҵеит иара абри аҩны, ахан аҩн ду игылоу, уаҳа анысҭахым. Ибзиан иаҳдырбеит. Абра абиблиотека даараӡа акыр зхыҵуа абиблиотека рымоуп, убраҵәҟьа иаҳдырбеит анапынҵақәа, Дмитри Менделеев ихьӡала инапынҵаны убра абиблиотека аҟны ирыҩҭа, абри политех аҟны ирыҩҭаз ашәҟәқәа 1100 шықәса рзыҳәан иҭыҵқәаз убриаҟара иҽеин абас иаҳдырбеит. Нас амузеи аҟынгьы иаҳдырбеит, зегь раҵкыс еиӷьаҳшьаз убриоуп, астудент общежитие аҟны дахьыҩназ зеиԥшу ауада ирҭоз шаҟа дырманшәалан дрымаз астудент усҟантәи аамҭа азыҳәан аҵара иҵарц азыҳәан. Анаҩсан иаҳдырбеит абра малый зал ҳәа иашьҭоу абри политех иатәны абра адиссертациақәа ахьырхьчо. Убри шырманшәалан ишеибыҭоу даараӡа иџьоушьартәан иҟоуп. Иахьатәи, ишԥабасҳәари, атехника инанаго ала абас еиқәыршәаны иҟоуп. Иара убас лаҵарамза 20 инаркны 22-нӡа еиҿкаан Петербургтәи аетнофорум, уи мҩаԥган антропологиеи аетнографиеи рмузеи аҿы. Аетнофорум хыԥхьаӡара рацәала аҵарауаа еизнагеит. Амза 20 рзы абри Кунсткамераҿы, антропологиеи аетнографиеи рмузеи аҿы, еицырдыруа ацентр аҿы араҟа иаатит актәи аетнофорум. Аетнофорум уи даараӡа аҵарауаа дуқәа, асасцәа, адаҟьқәа алахәын. Абри адныҳәалара ҳасабала иҟасҵеит, приветствие. Убри анаҩс аилатәарақәа руак аҿы спикер ҳасабала сыҟан. Аԥсуа жәлари абаза жәлари зҳәаз еиԥш, ҳаетнос азҵаарақәа ирызкны ажәақәа сҳәеит, иазныкымкәа-ҩынтәымкәа, даара ибзианы, иҳаракны ирыдыркылеит. Уи аетнофорум аиҿкааҩцәа, еиҿызкааз раԥхьа дгылоуп абри Кунсткамера амузеи аиҳабы, анапхгаҩы Андреи Головнев. Иара убас уи дидгылан абри Санкт-Петербургтәи академиа анапхгаҩы Андреи Рудской. Делегациа зегь шеизуа ҳнеит, уи иқәгылеит иара абри Кунсткамера еиҳабу апрофессор дук. Убра еицәажәоз уиаҟара сақәшаҳаҭым иара ииҳәаз. Избанда абри етнос иҟоу ҳәа иара хәыҷык днахан иргылоит. Етнос ыҟамзар, ажәлар злаҟалоз? Иара дзықәгәыӷуаз абри многонациональный ҳәа иҟоу, малые народы ҳәа иҟоу, абарҭ интерпретациақәа абарҭ ибзианы иҳәон. Абраҵәҟьа круглый стол ҟарҵеит, иныҟәызгоз иара Муса Егзеков иакәын. Абраҟа иазгәаҭатәуп аетнофорум аиҿкаареи амҩаԥгареи дшадгылаз Аԥсны даара ибзианы ирдыруа Муса Егзеков. Иара убасгьы иара ибзоуроу рацәоуп Санкт-Петербург имҩаԥгаз егьырҭ аусмҩаԥгатәқәагьы реиҿкаараҿы. Русқәа зегьы еиҿикааит Муса Егзеков, насгьы абарҭ реизааигәара иабзоураны абаза жәлар ркультура, абаза жәлар рбызшәа зҳәаз еиԥш, аԥсуаагьы назлоу, абарҭ ирызку ахҭысқәа кымкәа-ҩбамкәа имҩаԥигоит Муса Егзеков. Уаҟа аҿарацәа ирацәаҩуп, дара зегьы-зегьы рыӡбахә уажә аҳәара салагар хара сагоит, иаҳҳәап, Абзагә Ҷыҷ, нас Шарыҭхәа Ҭаниа, убарҭ аҷкәынцәа убри Муса Егзеков ибзоураны, иара Кунсткамера аҩныҵҟа рдиссертациатә усумҭақәа рыхьчоит ҳәа абас агәыӷра ыҟоуп, убыс ҳарҳәеит. Апрограмма инақәыршәан, дасу иара ихырхарҭала еиуеиԥшым аинститутқәа ирҭааит, жәаҳәарада ихадаз, ҩ-ганкгьы ирзыманшәалаз, ирзыфеидаз азҵаарақәа, апроблемақәа ирылацәажәеит. Ҳцар акәын, ҳделегациа дарбанзаалакгьы дцар акәын, апрограмма шыҟаз, иара ипрофиль ала иҟаз аинститутқәа рахь. Анатоли Иван-иԥа дцеит институт физики ҳәа иҟоуп, аригьы даараӡа акрызҵазкуа, адунеи ахь ирдыруа, еицырдыруа институтуп, уи уахь дцеит. Нас сара сцар акәын ботанический институт, ботанический сад аҟны. Анатоли Иван-иԥеи сареи ҳнеит ботанический институт аҟны, ботанический сад аҟны. Ҳахьнеиз даараӡа официалла ауп ҳашрыдыркылаз, избанда хыхьынтәи убри академиа аганахьала ираҳәан официалла ҳрыдыркылартә азыҳәан. Уаҵәҟьа иҟоу зегь сҩызцәа ракәын, аус еицаауа уахьан, даараӡа ибзиан, еиқәшаҳаҭрагь ҳаман ажәытәан, аха уи хәыҷык иажәын, еиқәшаҳаҭра рҿыцтәын. Абри азыҳәан ара саныҟаз аус адзулан агьин, ҳаннеи уаҵәҟьа даргьы дҳарбан, уаҩҵас ирыдыркылеит. Адиректор ботанического института ҳәа иҟоу Гельтман ҳәа дыҟоуп, Дмитрий Викторович ҳәа профессор дук. Убри сареи, значит, ҳнапқәа аҵаҩын, иҳарманшәалеит, адокумент арахь иаазгеит, шьҭа араҵәҟьа печать ақәҵаны еиҭа наҟ иҳашьҭуеит. Убри нахыс аус еицура иаҳа иманшәалахоит ҳәа абас нараӡа ҳаргәыӷуеит. Избанда убра проблемақәа ицәырҵқәаз ҳаинститут даараӡа иаҵанакуеит. Абри палеоботаника ҳәа иҟоуп. Абри аганахьала ҳботанический институт актәи аҭыԥ ааннакылон СССР аныҟаз. Аха уажә иахьа ҳазҭагылоу аамҭа ҷык ихьысҳан иҟоуп абри аус. Абри шьҭызхыша ҳәа ҳаилацәажәеит убра аспециалистцәа, дареи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭын иҟаҳҵарц. Избан акәзар, абри палеоботаника аганахьала Аԥсны иҟоу аматериалқәа иааҳарԥшыз адунеи ахьынӡанаӡааӡо иҟаӡам џьаргьы. Аус ырцыхцыхтәуп, инагӡаратәуп, ҳамчқәа маҷын абри азыҳәан ҳаицәажәеит абарҭ аганахьала аус еицаауарц азыҳәан. Санкт-Петербургынтәи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа Москваҟа днеит. Уаҟа лаҵарамзазы Аԥсуа академиазы ихадаз хҭысхит Аԥсни Урыстәылеи ракадемиақәа рхадацәа Зураб Џьапуеи Геннади Красникови реиԥылара. Уи инақәыршәаны аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Аԥснынтәи сцамҭа азыҳәа Аԥсны анапхгара Бадра Зураб-иԥеи Владимир Валери-иԥеи ирасҳәарц сгәы иҭан, абри иҳамоу аиқәшәара сазхәыцны, Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезиденти сареи ҳаиқәшәараан абри ҳреспублика анапхгара рыхьӡала апрезидент Аԥсныҟа иааԥхьара. Бадра Зураб-иԥа маи 9 иазкны Москваҟа дцахьан, аха сицәажәеит, адырра сиацәажәеит Владимир Гелба, ажәагь сиҭеит, уи ҩыза хымԥада исҳәар шауа, Аԥсны анапхгара рыхьӡала, ус егьыҟасҵеит. Москва, абри Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизара ыҟан амза 26 рзыҳәа, амза 25 рзыҳәа абри академиа, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟәшақәа, сара Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәылак иаҳасабала абри аҭоурыхи афилологиеи рыҟәша асессиа ыҟан, уи асессиа салахәын амза 25 рзы. Нас 26 рзыҳәа Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аизара ду ыҟан. Уаҟа ҳаибабеит Лиосик Аибеи сареи. Лиосик Аиба Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа сара сеиԥш аҳәаанырцәтәи алахәыла ҳәа дыҟоуп. Нас ҳара ҳгәы иҭаз ҳдыруан, анапаҵаҩра убри аҽны иҟан, Геннади Красникови сареи аиқәшаҳаҭра ҳнапаҵаҳҩуан, аиқәшаҳаҭра зегь рыла ихианы иҟан. Абра иҭыԥуп исҳәар, ари 2005 шықәса азыҳәангьы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа актәи апрезидент Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа ихаан, усҟангьы Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла изханаҵаанӡагьы аиқәшаҳаҭра ҳабжьан ҳара уи аахыс. Аха, егьашәымҳәан, усҟантәи аиқәшаҳаҭра, иаҳҳәап, иаҳа икьаҿын, иаҳа аусура хәыҷык ихьанҭаны иҟан. Уажәы аиқәшаҳаҭра ҳарҿыцит, зегь рыла иҳарҿыцит, насгьы ахырхарҭақәа зегьы арбаны, ҳусеицушьа, ҳусеицурҭа ахырхарҭақәа рбаны, насгьы аиқәшаҳаҭра иацуп, ишԥарҳәари, ишԥасҳәари, адҵа амоуп абри аиқәшаҳаҭра иану аҵакы, иану апунктқәа, ахәҭаҷқәа зегьы ирылацәажәаша рабочая группа, аусуратә гәыԥ, Урыстәыла аганахьалагьы, Аԥсны аганахьалагьы. Урыстәыла аганахьала актәи авице-президент Владислав Панченко, академик, ҳара ҳганахьала актәи авице-президент, академик Сергеи Бебиа рнапхгара арҭоит ари аиҿкааратә, аусуратә гәыԥқәа. Ажәакала, уажәшьҭа даара сақәгәыӷуеит иаҳа иахьынӡауа конкретла аусеицураҿы ашьаҿа бзиақәа ҟалап ҳәа. Есышықәса Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа имҩаԥнагоит аизара ду. Уахь ааԥхьара рырҭоит аҳәаанырцәтәи алахәылацәа. Убас сынтәагьы лаҵарамза 25 рзы имҩаԥысуаз аиԥылара рхы аладырхәырц ааԥхьара рыман Зураб Џьапуеи ақыҭанхамҩатә институт адиректор Лиосик Аибеи. Ааԥхьара ҳарҭоит есышықәса ҳхы алаҳархәра азыҳәа. Избан акәзар, уа иҟоуп абас амандатқәагьы, голосовать аныҟарҵогьы ҳарҭгьы иҳамоуп абжьыҭира, ҳақәиҭуп уигьы. Убри аҟынтә ҳаҟан убраҟа, аиаша шәасҳәап, раԥхьатәи 25 амза азыҳәа аотделениақәа хазы. Уажәы сара естественный наук, убри аҽны 25 рзы убри иаҵанакуа аизара мҩаԥаргеит. Агьи отделение иаҵанакуа гуманитарный уигьы отдельно иҟарҵоит. А 26 рзы академиа ду рызегьы еидкыланы убасҟан имҩаԥаагоит ҳазегь ҳаилатәаны. Аиаша шәасҳәап, абриаҟара ақәгыларақәа ыҟан, уамашәа иубаша ыҟоуп. Нас иҟоуп убри аҩыза ақәгыларақәа абри Аԥсны ашҟа рхы аарханы. Иааидкыланы иуҳәозар, ҳаамҭазы аԥсуа ҭҵаарадырра арҿиараҿы ихымԥадатәиу аусқәа ирыцҵоуп. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иазгәаҭоу аусқәа рынагӡаразы иаԥҵахо алшарақәа еиҳахоит. Сара естественный наука академиаҿы даара издыруа рацәоуп, нас урҭ еиҳа рымалагьы еиҳа иӷәӷәоуп, ижәдыруан. Уажә Урыстәыла даара ихҭакны ирымоуп абри асубтропикатә культурақәагьы, атропикатә культурақәагьы. Егьырҭ убра Щёлковский агрохим ҳәа иоуп, уаагьы ҳаицәажәаны аиқәшаҳаҭра ҳабжьарцт, убри аҩыза ҟарҵоит, иҭрыжьуеит, аԥаса атәым ҳәынҭқарра аҟынтә абри ахәшә лечениақәа злаҟоуҵогьы абарҭ зегьы атәым ҳәынҭқарра, уажәы дара иҟарҵоит зегьы. Аха дара Урыстәыла уи ажь, аҵәа, аҳа, уи дара ирымоуп, ихы ҟарҵароуп. Ари асубтропикатә культурақәагьы, атропикатәқәа абри ҳа ҳҿы ада џьаргьы иҟаӡам. Убри аҟынтә дара убас ргәы рҳәеит, иҟалозар, ҳарҭ ишәыдаагыло експериментқәа еицыҟаҳҵап, нас алҵшәа бзиа ҟалар, нас абри акурорт аганаҿы иақәуҭәалак ҟалаӡом ахәшәқәа. Уи уажә ҳа ҳҿы макьана умак агәхьаа ркьыма-кьыма, аха уажә Шәача акәзар, уи ииашамкәа иҟоу акы акәзар, иудырҟаҵараны иҟаӡам. Уи ҳа ҳҿгьы иааиуеит. Убри аҟынтә ахимиа рмаҷны, егьыс биологический метод ыҟоуп, убарҭ рҩыза органический, как удобрение, ядохимикатума, убри аганала убригьы даара сгәы иаанагоит, аус еицауп ҳәа, уигьы акы ҳәа абас ихҳартит. Урыстәылатәи апрезидент изам димоуп, Чекмарёв ҳәа, уи ҳарҭ ҳакадемиагьы далахәны дҟаҳҵеит, далахәылоуп. Убригьы, значит, абас ҳахеиқәшәоз, ҳахеицәажәоз абри договор аҟаҵара даара ацхыраара ҟаиҵеит. Даҽакы ҳалацәажәон абри аминистр даныҟаз абра Урыстәылатәи Лут Оксана Николаевнагьы лзам даныҟаз, убас рҳәеит дара рхала, сара аӡәгьы симҳәеит, гектарк аҟара абри иҟашәҵаз атропикқәа, атеплицақәа аинститут азыҳәа шәзыҟаҳҵоит рҳәан. Уигьы хәыҷык сназҵаа-азҵаан, аиқәыршәара иаҿуп рҳәеит. Лесотехническая академиа ҳәа иҟоуп. Убригь даараӡа акрызхыҵуа академиоуп. Абри ҳареи еилацәажәара ҳаман, еиқәшаҳаҭра ҟаҳҵарц, абас ҳаилацәажәо ҳаҟан, аха цқьа иманшәаламхеит азыҳәан, ҳаиԥылеит убра аректори сареи. Ҳахьеиԥылаз абраҵәҟьа ҳаицәажәеит ибзианы, убригь еиқәшаҳаҭха ҟаҳҵарц, насгьы иара Муса Екзеков иусурала убраҵәҟьа аҭыԥ ҳаԥснытәи аҵара азыҳәан инеиртәын, хәыда-ԥсада аҵара рҵартәын, 10 ҭыԥк даҳәан, убригь ирманшәалан иҟаҵаны иҟоуп. Уажә ҳаҷкәынцәа, ҳҿарацәа убрахь аҵара азыҳәан ицарцон, ирылшоит. Аректори сареи ҳахьеицәажәазгьы убри наҵшьын иаҳҳәеит, ацхыраара аҳҭарц азыҳәан, избанзар аспециалистцәа, абна аганахьала, абна инженерцәа ҳара даараӡа иаҳҭахуп Аԥсны. Ари ҳаман, аха цқьа иманшәаламхеит, иаҳзыҟамҵеит уаҩҵас. Крызхыҵуа университетуп абна аганахьала. Убри аҟнытәгьы даара иҳахәарц азыҳәан абас ҳаицәажәеит. Анаҩсан иара ботаникатә баҳча амоуп иара абри ауниверситет. Убригь ҳдырбеит. Аиҳабы Адонина Ирина ҳәа дыҟоуп. Ара даахьеит, даараӡа аҵиаақәа рахьынтә еилгақәаз уи лымоуп аколлекциақәа. Слырбеит, агьеит, екскурсиа ҟалҵеит, абра дендропарк ҳәа иҟоуп, Санкт-Петербург иаҵанакуа, убри араион иаҵанакуа зегь раҵкыс еиӷьу ҳәа, убра ботанический институт ҳәа иҟоу аҟынгьы дендрарий имоуп, аха убри, уигьы даара акрызхыҵуоуп. Абри дендрарий иаҳа еиӷьу убри аасҭа, абри аҵиаақәа убра ахкқәа иҟоуи, нас рышықәси рыҟазшьеи азыҳәа аганахьала даараӡа иманшәалан иҟоуп. Абарҭ зегь ҳдырбеит. Ҳара иаҳнаҭои ҳәа аиқәшаҳаҭра азыҳәан ишаҳҳәо еиԥш, дара Урыстәылатәи агангьы иаҳнаҭои ҳәа рҳәоит. Уи иагьиашоуп ус. Ҳара ҳнапы зҵаҳҩыз аиқәшаҳаҭра, Урыстәылатәи азҵаарадыррақәа ракадемиагьы интерес иазҿлымҳауп, ҳаргьы ҳазҿлымҳауп. Ажәакала, аҩгангьы, ишԥарҳәо, ирзыфеидоу алшарақәа ҟазҵо текстны иҟоуп ҳнапы зҵаҳҩыз. Уажәшьҭа аусура аҭахуп, аусура аҭахуп. Иҟоуп аԥхьаӡа иргыланы аилкаара. Абри аус еицура, агәаԥхара. Ада ԥсыхәа ыҟам, даара иаҭахуп ҳәа аԥхьаӡара. Урыстәыла аганахьалагьы, ҳара ҳганахьалагьы. Анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа рҿы аартра ҿыцқәеи аимадарақәа рырӷәӷәареи алдыршоит. Еиҳагьы ихадоу аҭҵаарадырра иаҵагылаша акадр ҿыцқәа разыҟаҵараҿы ицхыраагӡахоит. Аҵыхәтәантәи 10-15 шықәса ирылагӡаны алҵшәа бзиақәа ҳарзыԥшызаауеит ҳәа азгәарҭоит аҩганқәгьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы изаамҭанытәу апрезидиум аилатәара мҩаԥысит. Апрезидиум аӡбамҭала астратегиатә ҭҵаарақәеи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи ринститут адиректорс далхын аҵарауаҩ академик Виачеслав Чрыкба. Аҭҵаарадырраҿы реихьӡарақәа рзы 2026 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахьтәы медал ранашьоуп абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Сергеи Бебиа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, афольклорист, апрофессор, академик Валентин Кәаӷәаниа. Апрезидиум аилатәараҿы иззааҭгылаз егьырҭ азҵаарақәагьы анҵамҭаҿы инарҭбааны ҳарзааҭгылоит. Апрезидиум аилатәара ааиртит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иааркьаҿны дазааҭгылеит лаҵарамзазы Аԥсны анҭыҵ имҩаԥгаз аиԥыларақәа ртәы. Анаҩс ииасит амшхәаԥштә азҵаарақәа рахь. Атәыла ахада иҿы иаԥҵаз астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр академиа ашҟа ииагоуп. Уи инамаданы иаԥҵахеит астратегиатә ҭҵаарақәеи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи ринститут. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа ирылеиҳәеит иаԥҵахо аинститут ҿыц напхгара аҭаразы иӡбахә шҳәо еицырдыруа аҵарауаҩ академик Виачеслав Чрыкба. Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит акыраамҭагьы астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр напхгаҩыс дшыҟаз. Анаҩс имҩаԥгаз маӡалатәи абжьаҭирала апрезидиум иалоу зегьы еицҿакны иақәшаҳаҭхеит академик Виачеслав Чрыкба аинститут адиректорс иҟаҵара. Виачеслав Чрыкба иколлегацәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит, дазааҭгылеит аинститут анаҩстәи аусура. Во-первых, мы вошли в систему Академии наук, поскольку у нас научный центр, на самом деле, научно-экспертный центр, и там работают у нас главы отделов, все кандидаты наук, в принципе. У нас и доктора наук есть, поэтому это научное учреждение, было очень логично, что оно перешло в систему Академии наук. Вот, и юридически тоже более правильно это. Второе, значит, что Абхазия всё-таки независимое государство, и у нас как бы должен быть какой-то центр, который занимается вот проблемой международных отношений тоже, правда же, отношения Абхазии с внешним миром. И поэтому мы добавили сюда ещё вот этот аспект международных отношений. Вот. И, конечно, предстоит нам задача по формированию кадров института, поскольку у нас есть кадры, да, но тем не менее вот новые как бы наши аспекты, новые обязательства требуют ещё привлечения новых кадров. Они есть в Абхазии, вот, и поэтому политологи есть, социологи есть, которые мы даже хотим привлечь. Во-первых, мониторинг ситуации, да, социологический, демографический, у нас демография у нас, языковой политики, это политические проблемы, социально-экономические проблемы, социально-политические проблемы, всё это мы должны изучать. Вот. И одна из вот наших как бы целей — это формировать рекомендации правительству, руководству, то, чтобы, ну, как эти вопросы решать, исходя из вот оценки ситуации и мирового опыта. Вот я думаю, что здесь это будет, кстати, востребовано в правительстве и вообще в обществе будет востребована наша экспертная оценка по различным аспектам. Давать комментарии по различным, вот, сейчас, например, обсуждают проблемы языка, вот, так скажем, в парламенте очень остро стоит. Вот это всё нужно, мне кажется, нам тоже как бы этим заняться. У нас есть специальный отдел по этому поводу, есть специалисты, поэтому вот, в частности, этим тоже можно заняться. Иара убас маӡалатәи абжьаҭирала аҭҵаарадырраҿы реихьӡарақәа рзы 2026 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахьтәы медал аиуразы ҩыџьа аҵарауаа ркандидатура шьақәырӷәӷәан. Абри ахьтәы медал изыхәҭоу иранаҳшьап ҳәа акомиссиа алхын, быжьҩык ауаа. Ҳположение ишаҳәои, дара, иара рқьаадқәа ара вба здубало ҳәагьы ыҟам, рызегьы еиқәшәаны иҟоуп. Убри аҟынтә убас иҟаҳҵеит, бжьыҭира, тайное голосование ҳәа. Убри аҽны ҩыџьа гәымбзиарала иҳақәымшәеит, аха хәҩык ҳаҟан акомиссиа алаз. Хәҩык ирӡбыр ҟалон уи аположение излаҳәо ала. Ҳахәҩык иҟаз еиқәышаҳаҭны, ааи ҳарҳәеит, иаԥсоуп абарҭ. Аԥсны анаука аганала иҟарҵахьоу рааԥсара, рааӡара, изхьӡахьоу, изхьымӡахьоугьы раԥхьаҟа ишьҭоу, абри зегьы абарҭ ирыԥсоуп ҳәа еиқәҵакны абри еибаҳҳәеит, абжьыҭирагьы убас иҟалеит, апротоколгьы убас иҩны иҳамоуп, еиқәыршәаны. Иахьа ари, абри ҳабжьыҭира иҟаҳҵаз апрезидиум аҿы ишьақәырӷәӷәатәуп. Да. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, акомиссиа ирӡбаз шәадгылап ҳәа. Ара иаҳзымдыруа уаҩ дыҟаӡам, аҳәарагьы ганкала иҟасҵар сҭахуп, абри акомиссиа ирӡбаз адгылара ашәҭразы. Иԥсабаратәу аҭҵаарадыррақәа рхырхарҭаҿы амедал ианашьахоит абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Сергеи Бебиа. Сергеи Бебиа иҩызцәеи иколлегацәеи иҭабуп ҳәа раҳәо инаҵшьны иазгәеиҭеит иҳамҭақәа зегьы шреиҳау Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа амедал аиура. Анашьарақәа рацәаны иҟоуп ҳҳәынҭқарра аҟны, аха абри зегь раԥхьа иргылан ҳәа избанда, ари аҭҵаарадырра иаркуп, ари ҳаԥсҭазаара иаркуп. Сара сус, сыԥсҭазаара зызку иатәуп азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭаҿы Академиа ахьтәы амедал ианашьоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, афольклорист, апрофессор, академик Валентин Кәахәаниа. Иара зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит ҳаҭырла ари амедал шидикылаз, насгьы анаҩстәи иусуразы еиҳагьы аҭакԥхықәра шиднаҵо. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, сааԥсара хәыҷ, абас иҳаракны ахәшьара ахьашәҭаз, сара сзы уи авансуп, ҳаԥхьа иҵегь сылшарақәа гәыбзиаран шәысиҭаат, шәысмырхәашьаат. Аҵарауаа Академиа ахьтәы медалқәа ранашьахоит ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамза 30 Аԥсны аҭҵаарадырра амш азы. Анаҩс аботаникатә институт иатәу адендрологиатә парк азҵаара алацәажәара ашҟа ииасит. Аботаникатә институт адиректор Едуард Гәыбаз ихьӡала Введенски имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра рҟынтәи иаашьҭын ашәҟәы. Дара агәынамӡара аадырԥшуеит адендрологиатә парк аҿы иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы. Уаҟа иахәҭамкәа аргыларақәа мҩаԥгоуп, уи даара аԥырхага анаҭоит апарк. Ауааԥсыра аҳәара ҟарҵоит апарк аиқәырхаразы иахәҭоу аусқәа мҩаԥыргарц. Адендрологиатә парк аҿы иуникалтәу аҵиаақәа рколлекциа еизгоуп. Ҳтәылаҿы мацара акәым, иара адунеи зегь аҿы иҟам аҵиаақәа араҟа иуԥылоит. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс абнааӡареи аҵиаақәеи рхылаԥшра ҷыдала иазнеиуан, иара закәанлагьы иарбоуп ҳтәыла аҵиаақәа рыхьчара. Абарҭқәа зегьы алкааны аботаникатә институт адиректор Едуард Гәыбаз апрезидиум ашҟа иааишьҭыз ашәҟәаҿы ааԥхьара ҟаиҵоит ишахәҭоу аус иазнеирц. Адендропарк аҿы апроблемақәа цәырҵуеит иааҟәымҵӡакәа. Ҳара ҳаума, апрезидиум, егьи аинститут адирекциа аума, ҳахәамԥшыр ауам, еилышәкаауеит. Убыс еиԥш ахҭысқәа ҟалоит абри, ауаа аацәырҟьаны, иаацәырҟьаны, абра аҩны ҳаргылоит ҳәа иалаго. Абас иаҳзахымсӡеит. Аҭагылазаашьа уадаҩуп, аинститут аҭагылазаашьа ара Едуард Шамиль-иԥа днеины, порядок ҟаҵаны, егьин ҳәа ус иауӡом араҟа, излаҟаиҵои? Иҳалшо амчқәа рыла, иҳамоу амчқәа рыла иахьынӡауа, убас ҳаибахьчо ҳамцалар, ҳҭагылазаашьа уадаҩхоит. Убра инхоз ауаа ирацәаҩны ианырҵеит ари апарк, значит, ара ауаа нхар шамуа, ишыҟамло, уи насгьы иахьеи иаци акәӡам ианцәырҵыз. Уи акыр ҵуеит ҳаҿужьҭеи. Убри Едуард Шамиль-иԥа ихьӡала ирҩит, са ишыздыруа ала, Аԥсны Ахада ихьӡалагьы ирҩит. Едуард Шамиль-иԥа ашәҟәы иҩит ҳара ҳахьӡала. Уаҟа аҳәара ҟаиҵоит, ари аҩыза ҟалашьа шамам, абри уа инхо ауаа ирҳәаз агәаанагара дшадгыло, ҟалашьа шамам убри азыҳәаны, ишәылшо абаақәа иҟашәҵа ҳәа апрезидиум ашҟа. Анаҩс апрезидиум иалаз ргәаанагарақәа рҳәеит. В дополнение к госакту надо зарегистрировать Госкомимущество. Даже не в Госкомимуществе, а в земельном кадастре. Во-первых, они отобьют координаты участка. Да. Там точность буквально 10-15 сантиметров. любой конфликт с границей всегда можно будет оспорить в суде. А вот эту ситуацию, значит, институту мы можем рекомендовать направить эти, значит, документы в прокуратуру, потому что другого способа решать эти вопросы, не воевать же с этим людьми, прокуратуру надо направить. Чем быстрее будет сформировано заявление в прокуратуру, тем лучше. Потому что подобного рода действия, значит, это уличными, значит, мероприятиями эти вопросы не решаются. А что касается ограждения, ну, понятно, что хорошо бы иметь ограждение, но ограждение — это всегда очень дорого. Но первое, что надо сделать, это внести в земельный кадастр, определиться с координатами, и тогда можно в любом моменте оспаривать границы любого нарушителя. Я ещё тогда советовал обратиться в компетентные органы. Это я знаю, какой большой путь пройдёт премьер-министру, ещё куда-то, ещё куда-то. А компетентные органы, они будут вынуждены отреагировать. Вынуждены. Давайте с этого порекомендуем директору института, скажем, в течение недели обратиться в прокуратуру. Сообщение о преступлении это называется, потому что на территории... Это захват земли. Да. Больше ничего. Письмо на имя премьер-министра. Это само собой. Да. Премьер-министр в данной ситуации может, прокуратура ему не подчиняется, но он что может максимум сделать? Отписать министру МВД. Ну, приедет наряд, посмотрит, это как обычно. А в этой ситуации он может спрашивать уже в прокуратуре: вот такое-то исковое заявление было подано, какие действия были предприняты, и это уже будет другой уровень поддержки. Я знаю только одно механизм, а я не совсем, уже полжизни отобрали они с этим дендропарком. Знаю, что это интересы этих людей расходятся с интересами науки, с интересами государства. Агәаанагарақәа ианырзыӡырҩы ашьҭахь апрезидиум иалоу аботаникатә институт анапхгара ирабжьыргеит иахәҭоу аматериалқәа еизганы апрокуратурахь идәықәырҵарц. Иара убасгьы иҟоу аҭагылазаашьа арбаны аминистрцәа реилазаара ашҟагьы ашәҟәы нарышьҭырц. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар рҿы акыр ацәажәарақәа хылҿиааит ахатәы бызшәа азҵаара. Уи аиҳаракгьы изыдҳәалоу иааиуа ашықәсазы имҩаԥгахо жәлар реизара ашҟа алхрақәа роуп. Ҳаамҭазы абызшәа аҭагылазаашьа агәҭынчымра рызцәырнагоит ҳҵарауаа, иҟан еиуеиԥшымыз агәаанагарақәа. Аԥхьаҟа ишьҭоу жәлар реизарахь адепутатцәа ралхра инамаданы адепутатцәа рыбжьара аполитикцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи ацәажәарақәа мҩаԥыргоит аԥсуа бызшәа ҳҳәынҭқарраҿы иааннакыларан иахәҭоу аҭыԥ. Хәҭакахьала адепутатс ицо аԥсуа бызшәа адырра ихәҭоу, ихәҭаму ҳәа дубап аполитик изҳәо, адырра бзиа имазар иазхоит аԥсуа бызшәа адырра уеизгьы-уеизгьы иабеиҭаху ҳәа. Сара шәсызҵаауазар, уаԥсыуаны, Аԥсны уины уааӡаны, адепутатра уаҩаӡо, аҳәынҭқарратә бызшәа узымдыруа ҳаӷоу ибаа. Иахьазыҳәан убыс иҟалеит, ауаҩы практикала дхәыцуа далагеит. Исҭахума убри сара? Хәарҭарас, феидас исзалоузеи ҳәа. Иаԥхьаҟа хәарҭара изаланы имбар, аԥсуа бызшәа игәы гәҭаижьуеит, анаҩсан изгәамҭаӡакәа игәы ацәыхьшәашәоит, ус-ус инеиҿыҵаба ицоит. Аԥсуа бызшәа ҳҳәынҭқарраҿы аҭахра аманы иҟаҵатәуп. Аԥсуа бызшәа аҭахра аныҟало убысҟаноуп аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы рҿы, жәлар реизараҟны аума, аиҳабыра иӡбараҿы аума, егьырҭ аҭакԥхықәратә маҵура ҭыԥқәеи аусбарҭақәеи рҿоума, усуратә бызшәа хаданы аӷьараҳәа ианцәажәалак. Иахьа сара сыхәҭаахьала, жәлар реизара аилатәарақәа анымҩаԥнаго, иара убас Аҟәа ақалақь адепутатцәа анеилатәо, сылахь ахәыҭа-хәыҭаҳәа аԥхӡы аанагоит, избанзар, сара исаҳауам аҳәынҭқарратә бызшәа. Ари азакәан аилагароуп саашәыкәыхшоуп. Вот я вот общался вот на днях с депутатами парламента, да, по этому поводу, да, тоже, что я там собираюсь ещё выступать по этому поводу. И Вот все созывы, да, созывы, там процентов, ну, 80 точно этнические абхазы знают хорошо абхазский язык, как правило. Вот даже сейчас, даже сейчас, процентов вот 90 знают, конечно, конечно, прекрасно знают. То есть для них это не проблема вообще. Осталось ли те, кто несколько человек, которые там не знают языка, для этого существуют синхронные переводчики, да, и так далее. Вот. И вот я вот предложил, мое предложение, кстати, мы общались вот с депутатом Сацба Инар, который является главой комитета по языковой политике и так далее, что создать, сделать, как это сделано в других странах, шкалу компетенции, да, шкалу компетенции, языковой компетенции. Вот, допустим, элементарный уровень, базовый уровень, рабочий уровень, свободный уровень или профессиональный уровень, скажем, да. И вот сдавать на, если ты хочешь заниматься политикой в Абхазии, да, хотя бы, если ты не абхазец, да, там армянин, хотя бы на элементарный или ещё лучше базовый уровень должен знать, как дела, кто, сколько, как тебя зовут, сколько тебе лет, такие базовые вещи. И понимать, в принципе, о чём идёт речь, да, это. Ну, ещё переводчики должны быть. Вот. А для абхазцев этнических приходится, а что делать? Придётся такие более жёсткие, как его, эти критерии применять, что вот должен быть либо, как его, рабочий уровень, да, рабочий уровень, либо профессиональный уровень. Вот. Я считаю, что это надо сделать не только для парламента, но и для всех государственных учреждений. Вот как в Республике Ирландия, допустим, если поступаешь на госслужбу, сдаёшь экзамен по государственному языку и, пожалуйста, работай дальше. То есть, если мы таких мер не будем принимать, да, то как лингвист я вам говорю, что язык скоро мы потеряем, мы идём вслед за убыхским языком. Нужно обязательно принимать меры на государственном уровне, без перегибов, без фанатизма, деликатно и как бы не за один день, да, не революционно, но всё-таки принципиально. Не надо откладывать на ещё на Мы ещё не готовы. А когда мы будем готовы? Я думаю, вопрос, как его не требует отложения вообще, он срочный вопрос, но делать его нужно, конечно, максимально профессионально. Имеется огромный мировой опыт, огромный опыт существует по этому поводу. Вот только его изучи, используй, и у нас всё получится. Соптимиступ, уаҵәтәи амш агәра згоит. Араҟа сара даара сыԥсыҽуп. Абыржәы алхрақәа анааигәаха, убри абызшәа аацәыраҳгеит. Иаацәыраҳгеит. Иџьоушьаша, иџьоушьаша, аԥышәа ду змоу ауаа, уажәы зегь рыхьӡқәа сҳәарым, ателехәаԥшрала ижәбоит, афейсбук аҿы ижәбоит. Абызшәагьы ыҟоуп, абызшәа идыруазар бзиоуп. Амала, абызшәа иара ахшыҩ имазар, декономистзар, политикзар, уи давахар дрыцҳауп, апарламент ахь дзымнеир ҳәа. Убыс зҳәо еиҳахар ҳәа сшәоит сара. Нас абри иаҳӡбо зегьы, иаҳӡбо азҵаарақәа зегьы апарламент аҿы инеиуеит. Уа ирыдыркылароуп, уи иақәшаҳаҭхароуп, абызшәа ззымдыруа дызымцо, ма ҽакала, урҭ уи иақәшаҳаҭхаран иҟаӡам. Сгәы иаанагоит, изҭахым ус ҽакала ихәыцуа ауаа ыҟазаргьы, закәанла, уаҩҵас, ирыдыркылароуп, апроцедурақәагь, уровень знания языка там и так далее, аԥышәарақәа рҭироуп, сақәшаҳаҭуп зегь рыла, аха иззырҭиуада? Иззырҭиуа ауаа изусҭцәада? Изхысҳәаауа, ҳазықәтәоу амахә аԥҟара ҳаҿуп. Убри аанкылашьак аиуазар, сыҩнапыкгьы рыла сақәшаҳаҭхоит, ҳҭагылазаашьа ҵабыргыҵәҟьаны иҽеиӡам, егьи ишәҳәо, азакәан ыҟами, ирыдрымкылеи, 15 шықәса раахыс иҟарҵарами, иҟоуп, аха аус ауӡом. Ахатәы бызшәа азҵаара еснагь иҵарны иқәгылоуп, аамҭа-аамҭала акәымкәа, иара аӡбаразы еснагь аусурақәа мҩаԥгалатәуп, аҵарауаа иазгәарҭон араҟа аҳәынҭқарратә знеишьа шхымԥадатәиу. Апрезидиум аилатәараҿы аспирантура аҭаларазы 2026-27-тәи аҵара шықәсазы быжьҭыԥк шьақәырӷәӷәан. Амш хәаԥштәаҿ иарбаз Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Сибратәи аҟәшаҟынтә аусеицуразы иаашьҭу аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа рыла Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аганахьала иҟаҵоу ажәалагалақәа ирыхәаԥшын. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы хҩык аҵарауаа аҿарацәа ркандидаттә диссертациақәа рыхьчара мҩаԥысит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы адипломқәа ранашьан. Ари зегьы ҳзы агәахәара ҳазҭаз хҭысуп, иҳәеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа. Аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьо адипломқәа рнапаҿы ирыҭан афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Асҭанда Аҳәԥҳа, уи лтема «Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ҳқыҭақәа рҿы». Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Любов Цәеиԥҳа, «Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ақалақь аҿы» атемала. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Риҵа Сақаниаԥҳа, «Аԥсуа бызшәаҿы ахьыӡҟа аарԥшышьа аформақәа». Аусумҭақәа ҩын афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдокторцәа, апрофессорцәа Лилиа Ҳагԥҳа, Виачеслав Чрыгба, Леонид Саманба рнапхгарала. Адиссертациақәа шьақәырӷәӷәан ҳазҭоу ашықәс мшаԥымзазы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиаҿы. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиаҿы имҩаԥысит Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиа аилатәара. Ари апремиа ранашьахоит хышықәса рахь знык агуманитартәи аԥсабаратәи ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭала аԥсуа наука аҿиараҿы злагала рацәоу аҵарауаа. Ҳазҭоу ашықәс жәабранамзазы аконкурс рылаҳәан аусумҭақәа рашәарамза 1-нӡа ирыдыркыло. Гьаргь Ӡиӡариа ипремиа аиуразы иқәыргылоуп хазы игоу авторцәа рмонографиатә усумҭақәеи аколлективтә монографиақәеи, ифундаменталтәу том рацәалатәи аҭыжьымҭақәа, академиатә жәарқәа, иреиҳау аҵареиурҭақәа рзы иҭыжьу арҵага шәҟәқәа. Дара зегьы аҵыхәтәантәи хышықәса ирылагӡаны иҭыжьу аусумҭақәа роуп, уи ихымԥадатәиу ԥҟароуп. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиа аилатәараҿы апремиа аиуразы аконкурс ахь инашьҭу аусумҭақәа алкаан. Убарҭ иреиуоуп Валери Бигәаа имонографиа «Аԥсуаа рытрадициатә динхаҵара», Аԥсуа ҭҵааратә институт, Зураб Џьапуа аԥсышәала иҩу имонографиатә ҭҵаамҭа «Нарҭаа ирызку аепос», Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, Аҟәатәи афизика-техникатә институт аҟынтәи Анатоли Марколиеи Едуард Кемкетови рмонографиатә усумҭа. Аконкурс алҵшәақәа рылаҳәахоит цәыббрамзазы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.